Тӧра, тӧра. Кема улӥ, кема улӥ, тодмалляны туртыса. Кема улӥ, кема улӥ, тодмалляны туртыса. Тодмалляны ой туртыса, туж кема улэ. Кема улӥ, кема улӥ, базьылыны дӥсьтытэ. Кема улӥ, кема улӥ, базьылыны дӥсьтытэ. Ӟечбуресь, эшъёс! Мон Алина Чернова. Мон Иваново Самарс гуртысь. Мон ужасько Эшъяськон юртын, Даур ТВ «Удмурт гуртэ» проектын. Проектэ пыриськисько. Мон Эшъяськон юртлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез луисько. Вот, монэн ӵош Кирилл Кириллов. Со тоже милям эшмы, Даур ТВ-лэн эшез. Крезьгурчи, кырӟась егит. Да. Кытысь вал? Алнашысь. Алнашысь. Алнашысь, ты так могу. Сизьгуртысь. Алнаш. О, пыре, пыре. Ӟечбуресь, ӟечбуресь. Ой, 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 кылей ураме. Ой, ӟеч куноостэс кылӥ но, куноосты лыктоса, куно сектаны лыктӥ, кыӵе чебер куноос. Ну, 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 сьӧрам ик вай тани, ой, кыӵе чебер куно, тани, тани. Ой, ой, чебер куноос лыктӥ, только озьы кузялтӥ мар ке но кадь вылэ. Мало, да? Мало, мало. Саша, Ильин Саша нимыз, тоже Эшъяськон юртын ужа, Даур ТВ-ын передачаос нуэ. И «Шунды» огазеяськонысь активист. Со сыӵе егит пияш, котькыӵе вуттӥсь. Чалэ, чалэ. Алнашысь мон. Богданлэсь салам. Богданлэсь Анкиногенов салам. Соос быгато лыктыны. Собере Августина Михайлова. Мон за рулём. Ой, ой. За рулём шуиз. Ми под рулём. Утчалэ, мон малпаса, малпаса гажаса. Мон веръяло гинэ. Сандыкысь нырысь дӥськутсэ поттыса, тӥ азьын чеберъясько шуса. Юи али, малпаса лыктӥ. Яра, смена сыре сектало. Яра, яра, папа. О-о. Мон ӟучок гинэ. Я, мылкыд каре. О-о. Мылкыд сётӥ ини ещё. Тон, агай, юя ва. Тон, агай. Шашлык сётӥ-а, мар-а? Шашлык луыны сётӥ. Сётӥзы мыным. Юа, мар-а? Юисько мон. Шашлык, шашлык за рулём ӧвӧл. Юисько. Шашлык за рулём. Даур ТВ, калыкен артэ. Ӟечбуресь, эшъёс! Туннэ ми вуим Улын Юри гуртэ, Пичи Пурга ёросэ. Ми али пукон коркан. Татын трос чебер абайёс милемыз озьы ик возьмало вылэм, ваньмынызы вуттомы тодматскыса, али вералоз дыр милемлы, кин татчы люкаськиз, кызьы тӥляд нимды? Мон руководитель. 2011 арын ужаны кутски татын, пукон коркан. Пукон коркалэн руководителез? Романова Нина Леонидовна. Ага, Нина Леонидовна. Мар, первой ми кыкетӥ этажын вал али. Мар татын ортче, мар та сыӵе пукон корка, мар со? Та пукон корка, тани пенсионеръёс пукиськом, киуж ужаськом, кырӟан дышетӥськом, весь вань мероприятиосы пыриськиськом, тани. Клуб ӧвӧл озьы? Клуб ӧвӧл, ну, вань пичи но. Ну, татын тӥляд сыӵе коркады. Клубный работникъёсын ӵош, огазьын пыриськиськом весь вань уже, тани Тол келя шуэм сямен, Выль аре, весь вань праздникъёсыз, тани гужем праздникъёсыз но, весь ваньзэ ӵош. Ваньзы соос ошмес, ошмес коллектив. Коллектив. Тӥ кӧня кузя, туж трос кузя. Ми 15 но кытӥяз луиськом. Ага. Мае кырӟаськоды? Вужъёссэ но кырӟанъёсыз кырӟаськом, современнойёссэ но кырӟаськом. Асьмелэсь егит дыръя кырӟанъёсмес но кырӟаськом. А гуртылэсь кырӟанъёсыз? Гурты, тани Васа Васильевалэсь кырӟаськом. Эшъёстэс вералоды-а, кинлэн кызьы нимыз? Тани. Ваньзэсты можете вераны, мед кылёзы милям сюжетамы. Любовь Николаевна. Ма, ваньмы ми пенсионеръёс. Фамилизэ вералэ. Ускова. Ага. Ну, берло, берло. Берло, берло. По-свойски. Так, таиз Ларионова Римма Аркадьевна. Ага. Дышетӥсьын ужа мыны, соиз Иванова. Тӥни та ваньмыз мынам нылпиосы. Ваньмыз. Ваньмыз. Иванова Антонида Семёновна. Ага. Соиз фермаын ужамын всю жизнь, Ермакова Елена Ивановна вал кадь. Соиз поварын ужамын садикын. Курепина Людмила Георгиевна, со школаын ужамын, Ижевскын. Сэре та директор Юрин, Юрин. Колледжын кытын ке но. Георгиевна, конкретно не знаю я, в какой школе и как. Где работали? Работали. Скажите, мама. Раньше училище было, ГПТУ, да? Да, ГПТУ было. А сейчас колледж. Колледж, там среднее образование дают. Да, специальность. Конструктор-модельер, портной, закройщик. Понятно. Интересно. Иванова Вера Аркадьевна, заведующий садиком ужамын весь, Матвеева Вера Фёдоровна, соиз везде ветлӥз кадь. Кладовщикын основном ужамын, колхозной кладовщикын. Так, Ильина Маргарита Алексеевна, таиз дояркаен штатной. Иванова Зоя Николаевна, тоже фермаын ужамын всю жизнь, пенсие потозяз. Кызьы колхозын ужаз, ӧз пота колхозысь, короче. Весь колхозын. Яковлева Людмила Николаевна, таиз комплексын начальникын но, бригадирын но ужамын, зоотехник. Ферма. Животноводческий комплекс. Фермаын ужамын. Так, Демьянова Валентина Афанасьевна, таиз ужамын магазинын. Всю жизнь магазинын, можно шуыны, ужамын. Так, Ильина Анисья Леонидовна, таиз тоже фермаын но ужамын, садикын но ужамын. Кызьы татчы вуиды? Малы татчы лыктӥды? Малы пегӟиды? Кырӟаны туж яратэ. Мон кызьы татчы вуэмын. Бызиз? Бызи мон куреге. Нуиз монэ Волгоградской областе сузэрез доры. Мынам отысь бертэме потӥз. Бертӥм. Нэнэ дорын, нэнэ дорын. Татчы квартира сётӥзы но татчы вуим. Дояркае кулэ вал, доярка ужаны. Дояркаысь сэре учётчике пуктӥзы, учётчикысь бригадире. Сэре декретэ потӥ, декретэ потэм берам поттӥзы монэ кладовщике. Кладовщикысь вуттӥзы монэ садике завхозэ. Садикын завхозын 20 ар ужай, пенсие потозям. Валамон. Тӥни сыӵе улон сюресэ. Так. Так. Курегмы быриз. Яковлева Наталья Алексеевна, таиз тоже фермаын ужамын. Чебер дӥськутэн-а? Вашкала дӥсь, ваньды чебер дӥськутэн. Но солэн эшшо чебер. Донцова Екатерина Ильинична, таиз али пенсие потэмын. Ужа, библиотекаын али ужа. Садикын всю жизнь ужамын тоже. Акаесты вера. А, да. Акаесты. Таиз клубный работникмы. Петрова Валентина Дмитриевна. Ага, так. Сидорова, Лобонина Татьяна Семёновна, тани Сидорова. Ага. Таиз тоже клубный работник. Ой. Татын тани куинь кузя воргоронъёсмы пуко на али. Фёдоров Михаил Никандрович, соиз председатель колхозын ужамын. Пенсионеръёс, гимназист. Петров. Петров Яков Парамонович, гурт тӧромы соиз али. Фермаын но ужамын, шофёрын но ужамын. Али тӥни гурт тӧро. Самой сила адямимы со милям. Кӧня ар ужан, тодӥськы, Парамоныч, кӧня ар ужаськод ини ай гурт тӧроын? 20 аръёс ӧвӧл ай? 97 арын ке, 26 ар, вот. 27-тӥ ар. Тимофеев Виталий. Василий Лаврентьевич. Мон городысь лыктэмын татын, 10 ар улӥсько ини. Последний 20 арзэ плотник-столяр ужамын. Валамон. Туж тунсыко, сыӵе, туж тунсыко адямиос татчы люкаськиллям. Мон даже уг валаськы, тани кин бордысен кутскыны, кинэн вераськыны. Вералэ, может, кырӟаса лэзёды сначала. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Тӧдьы Кам дуре, тӧдьы бадьпу мерттэ вал, али ке но возьмасько будэмзэ. Тӧдьы Кам дуре, тӧдьы бадьпу мерттэ вал, али ке но возьмасько будэмзэ. Юри шур дурын вордӥськи но, Юри шур дурын пересьми. Юри шур дурын вордӥськи но, Юри шур дурын пересьми. Угоен, угоен, вож сугонэ, вожен сиыны мар луэ. Угоен, угоен, вож сугонэ, вожен сиыны мар луэ. Мынам анае мар вераз вал, пелям поныны мар луэ. Мынам анае мар вераз вал, пелям поныны мар луэ. Нылэз, пиез будэтэм вал, огазьын уломы ожаса. Нылэз, пиез будэтэм вал, огазьын уломы ожаса. Тылгурт потӥз соосты но, лобӟизы но кошкизы. Тылгурт потӥз соосты но, лобӟизы но кошкизы. Табере тон пегӟод-а? Ортчиз даур, быриз кадь, сюлэм висе кутыт, вӧлдӥд-а пичи дыры, оло ӧй Нылъёсыз та татысь Юрьысь Васса Васильевналэн. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Эшъёс, азьланьтӥськом ужмес. Ми озьы ик Пичи Коркан, али тодматском Яков Парамоновичен. Со гурт тӧро луыса трос аръёс ӵоже ужаз. Татын ужа но, вот мыным верало. Яков Парамонович, тӥлесьтыд потэ вал, ну, тодэм Юри гурт сярысь, кытысь со, мар со, кызьы кылдэмын, может быть, кыӵе татын калык улэ. Ну, конечно, Юри гурт кызьы кылдэмын, соизэ туж секыт веран, малы ке шуод, адямиос пересьёслэн верамзыя, но тани музейный работникъёслэн вань, Улын Юри кылдэмын со, именно Кировской областьысь лыктэмын, соос куать кузя, по-моему, куать кузя вал. Лыктэмын и соос интыясько отын мынэ пал интые. И соос кӧня ке улыса, сэре пичи, вуэз пичи шуыса поръяло. Вань пересьёслэн верамзы ещё мукет на, соос ик васькало вуэз пичи шуыса, Семён капка шуиськом, отчы васькыкуз, отын, видимо, кокаськем куараез кылыса, соос кык кузя васькем ке, нюлэскын отын кылӥськем куара. И тӥни соос, значит, кинъёс ке но отчы интыясько, а шурез-то Семён капка шуо, азьло пересьёс но, али но озьы ик шуиське со, Юрилэн интыяз со. И отын со туж болотистой инты шуыса, соос обратно кошко. И азьло интые эшъёсыз доры мыныса, соос тӥни поръяло. Мон 82 ар улӥсько ини, туннэ нуналлы но именно Юри гуртэз, кин Юри гурт нимам, ум тодӥськы, малы ке шуод, татын та Юринка кошке. Таиз Нижний Юри, Средний Юри и Верхний Юри, куинь Юри. А кызьы со озьы понэмын, оказывается, со просто шурлы ним пониллям, со шурлэн нимызъя юриос кошкемын. Ну, примерно так, марым кариськом. Ага, ну, Юри шур примерно, кузя, ну, а кин именно со, марым. Ну, татын Улын Юриын кӧня ке адямиез. 280 корка. 800 пала, ну, 22-800 адями вал. Али кылемын 470 сяна. Кошко. Ну, трос, всё равно. Ну, шумпотонэз вань ини, малы туннэ сыӵе ивор вуиз, 23 арын но ивор вал, главамы ветлӥз районысь, и клубе пыраса, соос, ну, примерно выль клуб пуктыны, потому что кӧня ар кураськом ини, клубмы ӧвӧл. Может, адями соин но тросэз кошке, молодёжной. Клубез пуктыны тани татӥ учкиз соос, кытчы марым ка, ну, марым ка, со ни, вообще соос. Ага. Проект лэсьтыны просто. Лэсьтыны, но настолько шумпотоно, ну, может, вырзаз, и милям клубмы луоз шуыса. Адӟиське, тӥ туж висиськоды шуыса асьтэ гуртты понна. Мон кызьы, пиналъёс понна кызьы. Тӥ татын будэмын, вордӥськемын. Тани тай али кинъёс ке татын пуко на, ну, прямо соослы шумпотоно. Кырӟанзэс кылӥськод, мар карыса кылӥськод. Кытчы пыро инты вань. И соос до того, кызьы шуод ай, мылокыдоесь, сюлмы просто. Любой интые, ну, кызьы мон гурт тӧро бере, мар ке ужаны мыноно, отӥ турнано, отӥ утялтоно, лыктӥськод мын, и соос прямо ӵошен пото, кырӟаса ужало озьы. Тани клубмы алама шуиськом, клубный работникъёсыз тани тазьы возьыны кулэ, сюлмы ужало соос. А клубзэ? А клуб, ну, вань со. Ну, табере луоз ини вылез шуиськоды, да. Малпаськом, может, тӥ но кӧня ке но юрттоды. Ошнош ик лыктом. Лыктом, концерт возьматом тани. Тани одӥг кыл верад ке, тоже ведь соослэн пилязы пыре. Нош тӥ сомында ар ужаськоды ини, нокин воштӥсь ӧвӧл тӥледыз, яке тӥляд, тӥ нокинлы но интыдэс уд сётэ? Воштӥсь мон кызьы но, курисьёс но, ну, если та мар кароно, кык арлы гинэ быръё вал маремез, старостаез. Тани Никандричез быръизы вал ай. Кык арлы гинэ. И мон заявление гожтӥ вал главамы, мар, Тубылов. Чапак отын луиз, если пе юриослы кельше, Яков Парамонович, ужало до конца. Солэн верамезъя, кызьы шуод, котькыӵе но кыл но кылоно, всё равно достоверный вере. Озьы но лэсьтэм потэ, тазьы но лэсьтэм, но уг лу, однако. А тӥляд та Юринское сельское поселение, Юринское. Юринское, Нижний Юри, со центр же? Центр. Ага. Средний Юри, сэре Выль Монья, куинь гурт. Ага, Выль Монья но татчы куре. Валамон. Да, колхозъёс мукет. Валамон. Тау, эшшо юанъёсме вордӥськозы на, мар ке йырады лыктӥз ке на, одно вералоды. Вӧзам эшшо туж ено воргорон мынам пуке. Тӥ но вералэ нимдэс эшшо одӥг пол, тодматӥськом, мед ваньзы кылозы. Фёдоров Михаил Никандрович. Ага, Михаил Никандрович. Тӥ шуизы, колхоз председателен кема ужады? Кемагес ик. Колхоз тӧро луыса. 90 аресысен пенсие поттэм. Али мар кариськоды? Пенсия. Гуртады пукиськоды? Гурт. Вакыт кузпалэным музейын ужам вал на. Ага. Тӥляд музеен озьы пытьы кельтӥды. Нош мар шуысалды Юри калык сярысь? Кыӵе со? Тани тунсыко, мон мукет палысьтыз, Пичи Пурга ёрослэн, и татын та палаз мынам вуылэме, ну, Моньяла, Вуж Моньяла вань вуылэме. Но татын кыӵе ке мукетгес кадь дунне мыным потэ. Ну, татын туж огазьын кариськиськод ке, Юри калыкен. Мон куке но интервью сётӥ вал. «Удмурт дунне», 300 ар тырмыку Юримылы. Юри калыкен одӥг кыл шедьтӥд ке, курыжез берыктод. Ну, адӟиське, кышномуртъёсты туж шаплыесь. Туж, туж мылокыдоесь. Да. Ну, малпасько мон, Юри калык сярысь туж умой гинэ. Мон лыктэмын татчы. Тӥ лыктэмын озьы? Лыктэмын. 72 арын. Кытысь вуиды? Армиысь бертӥ, Легуртысь. А, Бабъя-Учаысь. Бабъя-Учаысь. Ну, улӥ мон трос интыын. Мамае сьӧры ветлыса, мамае начальником почты вал. Озьы Учалан но улӥ, Эдайгуртын но улӥ. Эдайгуртын быдтӥ тямыс классэз. Валамон. Вот, сэре тӥни заочно дышетскыса, дышетскыса быдтӥ УдГУ-ез. Вот. Колхозды кыӵе вал, ма, зол-а вал? Колхоз. Ну, али вань-а со? Колхоз вань. Колхоз туж вань ӧз усьы. Весь районын Юринская сторона шуо вал. Первой инты басьтэ вал Выль Монья, второй басьтэ вал Юри, третий басьтэ вал Шори Юри, но сэре берло луиз Шори Юри, Монья, умойгес ужаны кутскизы. Чисто нимаз люкиськем бере. Последнийзэ нимаз люкиськон вал 92 арын. Шори Юриез люкемын. Вот отын бывший председатель Алексеев Юрий Петрович. Ну, али но ужа со. Бывший бригадирез быръимы председателен. Со тани быръем дырысьтыз туннэ но ӧз но ужа. Валамон. А татын тани али Юлдош. Юлтош нимыз колхозлэн? Юлдош вал. А, Юлдош. Имени Кирова вал татын. А мар со Юлдош? Юлдош со выжы. Юлдош выжыя тӥни. А, татын воршуд ним кыӵе ке? Воршуд, а. Озьы тӥни Юлдош кылдӥз татын. Тунсыко. Нош мон адӟи, ваньдылы юан, татӥ ворттылыкумы ульчаостӥ Кировской урам татын шуыса. Шонер-а мон адӟи? Кировский. Кировская. Ну, кин озьы нимаз татын, мыным туж тунсыко потӥз. Ну, Одӥг адями мар каре, люкаське таиз но, сэзэ, таизэ кельше, мар. А, со колхоз Кирова. Колхоз Кирова. А, колхоз Кирова соиз, со солы сӥземын. Урамез та Кировская. Центральная урам. Со солы сӥземын. Солэсь кошкемын нимыз. Солэсь кошкемын. А мон малпай, Кирове лыктэмын, Кировысь лыктэмын шуиды но, Кировской улос вылысь, и соослы со понна мар-а нимады шуыса малпай. Валамон. Эшшо одӥг воргоронэн тодматском. Тимофеев Василий Лаврентьевич. Ага, Василий Лаврентьевич, малы татчы берытскиды? Мон ӧй берытскы, мон татчы лыктӥ городысь. А, городысь. Городын мон таза улонэн улӥсько вал. Отын шуг луиз улыны, отын всё химия басьтыны кутскиз. И мон решил деревне кариськыны, интыяськыны. Улӥсько мон таза улонэн. Уже 97-тӥ ар дырысь таза улонэн улӥсько. Куасэн ворттылӥськоды? Куасэн но пилин, ладно, вот просто сиён-юон, раздельное питание ӟучен. Раздельное, а удмуртчен со нимаз сиён приниматьтӥсько. А мар сииськоды? Ваньзэ сиисько, мае тӥ сииськоды, но просто нимаз, нимаз, ваньзэ нимаз. А, туж паймымон адями. Ваньзэ, ваньзэ нимаз. Татын чылкыт воздух. Ага. Городын со мар, процентэз содержание кислорода ӧжыт, татын свободной, гань-гань. Кӧня арескозь малпаськоды улыны? Кызьы Инмар сётоз, кызьы правительство сётоз. Со али мон озьы только верасько. Ещё 20 ар талэсь азьло можно вал вераны, ещё 20 но, 30 но шуэмысен. Али ведь вераны уг луы. А кытын ужады? Ну, последний 20 арзэ мон плотник-столяр ужай. Ещё слесаритӥ. Татын автозаводын. А татын? А татын мон ӧй ужады, мон татчы пенсионер лыктӥ татчы. А, валамон. Просто тазалык понна улыны, ужаны. Нош малы именно татчы? Малы Юрие? Малы? Ну, мынам хозяйство басьтыны Можгалась ӧз тырмы уксёе. А Можгала потэ вал? Можгала потэ вал. Город лыматэгес, отын кариськи частный сектор. Возможность вал бадӟымгес, отын тросгес. Спортэн занимаськыны, мар да шуса, матын ке шуса. Городской пичи ке но город. Ӧз тырмы но, татчы интыяськи. А Пургала малы ӧз мыны? Уксё ӧз тырмы. Уксё. Отын же коркаос дуноесь. А. Кӧня татын коркаосты али сыло, Юриын? Бадӟым коркаосмы? Коркаосты кӧня сыло? А. Кӧня вузасько? Даже сое вераны шуг. Али басьтӥсь но корка ӧвӧл ни деревнямы татын. Шуг, шуг. Али коркаос, буш коркаос пуко, сыло, хозяин басьтӥсь ӧвӧл ни. Валамон. Тайна? Ну, учке, оло кин ке учкоз, и тӥ сямен шуоз, мон Юрие мыно, отын тазалыко адямиос уло, шуозы. А тӥ уд вераське. Ну, ярам, ми вералом, ми тӥ валады, кин доры, кинлэсь юаськыны, эшъёс. Рекламный буклетъёс сётӥды ке, может. Туж тунсыко адямиос уло, тӥ, ми тодматским, тау бадӟым, тазалык тӥледлы, таза луэ, йӧно луэ, азинтыны юрттэ на улын Юри гуртэз. Тӥледлы улонды умой мед пӧрмоз ужанды. Тау. Ӟечбуресь, эшъёс! Ӟечбуресь, Татьяна Николаевна. Ӟечбуресь. Тӥ луиськоды, кызьы, педагог-организатор татын, школаын. Эшшо классты вань? Классэ ӧвӧл, нуисько русский языкен урок 11-тӥ классын. Ужасько та школаын кыкетӥ арзэ гинэ али. Ага, егит дышетӥсь озьы ик. Озьы, шонер. Асьтэос татын дышетскиды-а? Та школаын дышетски, туэ тани 20 ар луоз, кызьы школаез быдтӥ. Ага. Асьтэос тоже Юриысь? Юриысь мон, озьы, шонер. А школалэсь кӧня ке вералоды-а историзэ, кӧня арын, может, кылдэмын? Ну, школалэсь историзэ тодыны луоз милям сайтысьтымы. Милям али школаямы дышетске 114 нылпи. 11 класс. Классозь. 11 классозь, 10-тӥ классмы милям туэ ӧвӧл, жаляса верано. Дышетӥсьёсмы 29 кузя. И трос мероприятиосын, конкурсъёсын участвовать кариськомы, и шумпотыса вераме потэ, 22 арысен кутскыса ми участвовали в конкурсе, в проекте «Национальное образование. Успех каждого ребёнка» и дополнительно инты усьтэмын, кружок нуиськом. Кыӵе? «Юный экскурсовод». А, музеен ужаськоды. Шонер. И 23 арын нош ик ми участвовать карим со проектын. И вань на милям ещё «Юный экскурсовод». Кружокты. Кружокмы. А малы именно «Юный экскурсовод»? Малы кружок музеен герӟаськемын? Ну, милям школаям, ой, школаямы ӧвӧл, гуртамы вань музеймы, краеведческий музеймы, сое, со уж бордын выремын милям гуртамы ик улӥсь Никита Ильич Ильин, со сяна ужамын на трос, тросэз, но тӥни со ужез азьланьтон понна пиналъёсты турттӥськомы. Ага, тоже. Мед басьтӥськозы со уж борды шуыса. А малы школае лыктӥды ужаны? Школае ужаны, ну, дышетӥсьлэн ужезлы синмаськи мон школаын дышетскыкум ик, русский языкен дышетӥсьмы вал. Чебер, чебер вераськыны быгатэ, гожъяськыны чебер быгатэ. Вот солы синмаськыса, наверно, дышетӥсь луэме потӥз. Валамон. Асьтэос гуртын улӥськоды тоже татын? Гуртын, татын улӥсько. Ага. Ну, уг поты-а кошкемды, там, городэн улэмды? Сыӵе мылкыдъёс вал, но али малпасько, гуртэ выжы лэзи ни всё-таки. Сыӵе малпанъёсы ӧвӧл кадь. Ага, валамон. Кӧня арын усьтӥськемын школады, тоже уд быгатэ вераны? Ну, тазэ уг. Ну, сыӵе типовой ук школа та, шуом. Средняя школа, шонер. То есть школа кадь тае пуктэмын. Валамон. Удмурт-а школады, кыӵе пиналъёсты татын? Удмуртъёс в основном, одӥг-кык пиналъёс ӟучъёс вань. Ну, удмурт кылын урокъёс милям школаямы нуисько. Жаляса верано луэ, часъёсмы удмурт кылын ӧжыт шуыса. Ну, удмурт кыллы сӥзем мероприятиос ми ортчытъяськомы пиналъёслы. Валамон. Туж бадӟым тау, Татьяна Николаевна, ужды мед азинскоз, мылкыдды мед бурдъяськоз. Даур ТВ, тыныд удалтэ. Ӟечбуресь, ми Улын Юри гуртын, и ми али кошкиськом ульчатӥ. Милемын ӵош, кызьы тӥляд нимды? Донцова Екатерина Ильинична. Екатерина Ильинична. И ми али кыӵе урамтӥ мынӥськом? Кировская. Ми мынӥськом Кировская урамтӥ. А самой кузь урамды кызьы нимаське? Ми кузен тазэ лыдъяськом ураммес. Но вань на эшшо Школьная, тоже кузь. И сое Бадӟым урам шуиськом удмурт сямен, вань на Пислег урам, нош ӟуч сямен Северная. То есть тӥляд ӟуч нимъёс но вань урамъёслэн и удмуртъёсыз но? Озьы. Ну, мыным потэ, каждый удмурт гуртын озьы, милям но озьы ик. А отчы бур пала учкиськом ке, отын кыӵе ке колхоз пӧрма или мар? Отын колхозлэн, оно, та автовесэз гинэ колхозлэн. Нош отын газовой котельной, собере вань на пожарной частьмы. И отын уже тӥни арочный складъёс куско ни, со юлдошлэн. А кызьы, фермады вань-а татын? Фермамы милям гурт пумын, гурезь йылын. Соиз комплекс шуиськом. Тоже юлдошлэн ик. Трос-а отын озьы пудо-жугот? Трос. И кинъёсты? Али коргид пуктӥське на, кудаз ке роботъёс ужалозы ни. А, роботъёс? Да, туж бадӟым соиз, ну, али кудӥз ке ужа ни фермаос, отын тоже роботэз вань но, со пока сюдэ гинэ ай шуыны можно, сиён котырын гинэ. А тӥ асьтэос кыӵе урамын улӥськоды? Мон улӥсько Бадӟым урамын, кудӥз ке Школьная ӟуч сямен шуиське. Шораз ик. Школьная со, а малы Школьная, не Школьный урамын? Правильно, таизлы. Ну, азьло вал тӥни вуж школамы Школьная урамлэн пумаз, шуом ини. Соин а мар-а со Школьная луиз. А, то есть талэсь азьло ещё вал ай вуж школа? Вал на, тани паллян палаз учким ке, татын тани вуж школа вал, о. Ага. Со вуж школалэн интыяз тӥни площадка лэсьтӥмы, детской площадка лэсьтӥзы. Ага. А кыӵе ке развлечениосты отын, тренажёр, может, бассейнъёсты вань? Бассейнмы пока ӧвӧл, ну, лэсьтыны малпаськом на гурезь тӥни. Пока тӥни лэйканъёсыз, нискыланъёсыз вань, туж умой. Ну, чебер отын площадка, можете адӟыны, кин милемыз учке. И эшшо юан сыӵе кылдӥз милям. Тӥляд вань-а уж бергатӥсьёс, предпринимательёс да бизнесменъёс гуртады? Вань, одӥг гинэ ӧвӧл, тани уж бергатӥсьёсмы милям Иванова Ирина Алексеевна шуиськом вал но, али Сергей Леонидович пиез солэн, магазинэз солэн вань. Кудӥз ке тӥни азьпаламы адӟиське. Собере пекарнямы тоже милям частной шуыны можно. Иванов Леонид Иванович соин кивалтэ вал. Али берло дыре асьмелэн пекарнямы. Сушкиос пыжо, няньёс, котькыӵе турлызэ. Собере тӥляд каждый нунал вань выль нянь, озьы? Выль нянь, сушки. Туж умой. Под заказ но пыжисько соос. А, мон тазьы лыктыкум учки но, тӥляд туж трос магазинъёсты кадь. Малы со сомында? Гуртмы бадӟым, спрос бадӟым. Куронъёссэс ваньзэ быдэстыны быгатэ. Тани самой бадӟымез магазинмы милям, кудӥз ке Ивановъёслэн шуисько. Туннэ косӥськом, ӵуказе со товар ваемын ни. Гуртлэсь куронъёссэ соос гуртын улӥсьёслэсь быдэсъяло. Вообще туж умой, значит. Кыӵе ещё юанэ вал ай? А нылпи садикын тӥляд трос-а ветлӥсьёс, нылпиос? Али нылпи садикын куинь группа кылем, ой, куинь группа бере, кык группа кылиз. Ӧжытгес нылпиос кылизы, видимо, соин сократить каризы, одӥгзэ группаез быдтӥзы но, бадӟымъёс отдельно, 3 арескысен, и школае мынтозь ини соос луо, собере ясельный группае басьто арес но ӝыныен. Вот, пока пичиосыз пӧлы ветло дасо мында берло дыре, нош бадӟымъёс пушкын 18. А тани татын али мынӥськом, корка сылэ, бадӟым сыӵе улӥез кирпичной, нош вылӥез пуллэсь лэсьтэмын, со мар, быгатоды-а вераны? Но ик, ог палаз тани столовоймы вань на умойгес ик. Бур палаз со луэ, о. Нош паллян палаз тани почта. Со вӧзын ик пукон корка, нош вылӥез али копак буш, лэсьтыны, ремонт лэсьтыны малпаськозы, может быть. А столовой со ужась столовой-а? Столовой ужалля посевной вакытэ. А мар азьло вал? Азьло библиотека вал, общежитие вал. А общежитиын кинъёс уло вал? Комплексын ужасьёслэн мар ке ремонт лэсьтонъёс, маръёс ке вань ке, соку лыкто но. А, то есть не татысь улӥсьёс? Не татысь улӥсьёс. Валамон. Тунсыко здание. Тани милемыз возьмало ни, ми вуиськом музее. Краеведческий музей ук? О, краеведческий. Ага. Али учкылом, милемлы нылпиос возьматозы, кызьы соос исследовательский ужен выро. Даур ТВ, учкеме потэ. Ми али вуим туж тунсыко интые, и милемлы али вералозы, кытчы ми вуим, мар со. Та паркмы сӥземын, кин ке войнаысь ӧз бертэ, 1995 арын 7 октябре. Соослы малпаса, каждый семьяез, татчы 107 кызьпу мерттӥмы. И тӥни со кызьпуос татчыозь будэмын тани, отын тани памятник кин ке быремын, фамилиоссы гожтэмын. Но отын здание ваньзэ со газовикъёслэн зданизы. Татын вот али тани та выжмы берло проектэн лэсьтэм, тани куинь ар ини солы. И ним понӥзы, кызьы ке но моментально, мост любви. Яратон. И пырон азьло ултӥз тазьы пыраса марын кариськом, ну, лэсьтӥм. Кенеръёссэ выль каримы тоже. Но 107 солдат бертэмын ке ӧвӧл, та со родственникъёссы, кудӥз ке но, может, кылемын, 119 кузь пуллӥз татчы, 107 интые. А кӧнятӥ арын бертэмын? Та 1995-тӥ арын, 7 октябре. Но бадӟымесь будэмын ини. Вот, марымезлы со, кызьы шуо, войнаын быремезлы марымез, юбилеез вал, тӥни весь калыкен потса тӥни мерттӥм вал. Со ӝыныез отӥз парк луэ со, именно Улын Юри гуртлы памятник, тоже 300 арес дыръя лэсьтэмын. Отын разной ини писпуосыз, а татын кызьпу гинэ. А вот та выж сярысь верады, мост любви сюанъёс дыръя отӥ потало-а молодожёны? Ну, кин ке но, может, дугды, пока эшшо марымез ӧвӧл, со автоматически со ачиз ним понэмын, ну, значит, нимыз кельше, ну, постепенно мар ке но малпалом, может, тӥ но тӥни яратоды. Сюанэ луиз ке, вуом. Тӥ пиналэсь уг ай. Ойдолэ васьком. Ай, тати сузяса ӧм луктэ, толон сузяны вал та. Лымыя туж зол. Кыкетӥ нуналзэ лыктыны турттӥськом ини но вуим. Табере но лымы ӧз быры. Соин ик. Тани со фамилиоссы тани татын, татын площадка, площадкаын тати кызьы сяськаос мерттӥськом, тани сьӧразын тани писпуосыз адӟиське. Клубын ужасьёсмы весь тӥни озьы сяськаос мерттыло. Ну, вообще ӟечокъёс. А тӥни та тазьы каремын кузь бодыос кадь ик, со мар ке означает-а? А тани та со войнае марымъёслэн памятник, что быремын со. А вал именно тӥни та марайёс тазьы бодыосыз мар ке означает или ӧвӧл? Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Ӧвӧл. Валамон. Ну, трос адями отын. 41 арын войнае кошкемын, 45 арын тӥни уже соос бертэмын ӧвӧл ни, ӧз бертэ ни войнаысь. Валамон. Малпамы тӥни отчы табань сиён. Ну, уже со лымытросэн тӥледлы но кызьы табань сюдоно вал, пушказ пырыса. А татын гур пуктэмын-а? Деревенской? Татын гур пуктэмын, ӝук пӧзьтыны, марымаз, отын. И даже шашлык пыжыны можно. А тазьы гуртысь любой семья может отчы бичаськыны, пукыны? Можно, можно. Дунтэк? Любой ждэ. Просто быдэс гуртлы, ну, кинлэн, ну, тэмез потэ. Туж умой лэсьтэмын. Тау шуиськом, али мынӥськом музее, нылпиосын тодматском, музейной ужен тодматском. Даур ТВ, включи удмуртское. Гуртын музейный комплекс шуим ини ми тае. Татын музей, татын парк. Парк шуиськом ӟуч сямен. Таиз арлыдоослы, это, войнаын быремъёслы, а татын мӧйыослы. Кинлэсь мар шедьтӥм, чисто бичам. Вот таиз тани. Туж тунсыко, куалае пыриськом или? Мон уг шуккы дыр. Таиз та кӧлан кенос. А, кӧлан кенос. Вот. Азьло удмуртъёслэн пиналъёсты кӧлан кеносын возё вылэм. Нылпизэс но утялтыны татын быгато. Дырзы вань дыръя куиськыны быгато, киуж ужаны быгато. Татын соослэн кӧлан интызы. Гужем. Гужем. Ага. Всякой комаръёслэсь но кинлэсь татын соослэн вань тани ымзы. Татын вань соослэн сандыкъёссы, вашкала сандыкъёс. Дӥськут ошылыны сюрооссы вань. Та зэмос-а инты, яке тӥ юри татчы пуктӥды-а сое музей понна? Или та сылэ вал-а татын та кенос? Та вал колхозын кенос, татын продуктовый берло склад вал. Вот. Ми сое татын тани сюрес вамен выжтӥзы татчы. Татчы пуктӥды. Юри музей вӧзы, озьы? Музей вӧзы пуктӥм ми сое. А кинлэн та вал кеносэз? Вот та пусъёсызъя вить кузё дорын вуэмын ини. Та раскулачить карыса колхозэ басьтэмын вал. Первой фуражный склад воземын. Сэре тӥни берлозэ ик продуктовый склад воземын татын. Вал татын бадӟым холодильник. Валамон, туж, вот, туж тунсыко. И ми сое кельшытӥм татчы кылан кенослы. Ага, кытысь, кинлэн та арбериосыз? Татысь табере та гуртысь ик та, али вераны уг тодӥськы мон, кинлэн мар. Ваемын со, озьы. Ваемын. Калыклэсь. Калык ачиз ваиз, ачиз. Кызьы ке усьтон кариды-а татын? Татын усьтон карим 14 арын, 1914 арын ваим татчы вуж школаысь музеез, а усьтонзэ карим 1915 арын, март толэзе пумаз. 2015 арын. 2015-тӥ арын, дыр. А, 2015-тӥ арын. Таиз тоже зыбка адямиос ваемын. Зыбка адямиослэн ваемын тоже. Ага. А куиськон станок ужа на? Тоже адямиослэн ваемын. Ужа на меда со? Ну, не знаю, куиськыса утчаме. Ӧвӧл-а куиськисьёсты? Ӧвӧл. Таиз тани. Ой, каллен. Татын куаштыр валес, зыбки, татын куаштыр та куролэсь. Ага. Татын миндэрез тоже куролэсь тани. Тэ миндэръёссэ но марзэ сётӥз Елизавета Кузьминична Ермакова. Вот. Татын, дыр, удмурт кылъя, не знаю, краеведениея урокъёсы пиналъёсты нуллӥськоды, дыр. Мае? Пиналъёс ветло, дыр, урокъёс ортчытыны татын. Пиналъёс татчы удмуртэн но ветло соос. Ага. Адӟыны. Туж, туж чебер инты. Зэмос комплекс шуыны луоз. Вот. Татын тани милям удмурт азбар. Так, айдалэ отчы но. Вот. Таиз тани пыжиськон веразы милемлы, о, табанез вань отын шуыса. Ну, табанез. Ӧвӧл, гурез вань. Таиз мар? Таиз тани азбар. Азбар. Таиз тани муш уморто, вашкала муш уморто таиз тани. Таиз тани туала муш уморто. А отын иштакен, мынаштакен тани уробен сыло. Таиз тани пыжгон-тугон, городъёс экскурсие лыкто ке, что за типографский станок, шуо. Уг тодо соос. О, мынам но гуртам вал сыӵе. Ыжгон-тугон. И ыжгон-тугонэн татын ужамын всего лишь вить мурт. Нырысь ик та ужам Вукоын, приводэз вылэм вулэсь. Собере уже ужаз ини татын территориын. Кинлэн, кыӵе семьялэн со? Та ужамын Андреевъёс таин, Ермаковъёс ужамын таин. А та ваемын Краснодарский крайысь раскулачивать карыса. Татын тани вал солэн надписез, но со кулаклэн, шуом ини, пиез лыктыса доказать карыны, со вылэм станоксы раскулачивать карыса, бирказы нуэм. Гуртаз. Вот тӥни озьы. Вообще тунсыко история. Вот, а татын возиськом тани. Етӥн утялто первойсэ, сэре тышкало, сэре татын сэсто, татын кертто. Татын тоже арбериос, кудъёссэ калык вайиз, озьы-а? А таиз тани та вал милям молокозавод, молокозаводысь сепарировать каромы ручной сепараторын. Вот. А та мар таӵе? А таиз туён, кенэм туён. Азьло тани кенэм ке, кенэм вӧй лэсьто вал. Вот татын тани туё. Кык кышномурт татын кутса возе, а вӧзаз гозъен нылпиез лыктэ юрттӥськыны вал. А марлы юрттӥськыны? Потому что татын халва кадь ческыт мар ке вал. Вот, тӥни озьы. Кенэмлэсь. Кенэм. А татын тани тӥрлык пӧртэм, тӥни отын саникъёсмы тоже щётказы, пу саникъёс. Таиз тани туала арын кылын вераса, лебёдка ӝутканы киын гозъен. Тӥ ужакуды тае бичады, тӥ ужакуды-а? Ми частично бичам, а талэсь азьло бичаз Ильин Никита Ильич. Туж трос тӥрлык бичаз. Тазэ тани ваим ини последний раз складысь вал тӥрлыкез. Туж бадӟым тау, туж тунсыко арбериос. А таиз тани милям ручной пилорама шуиськом. Ручной пилорама. Отын вылӥяз пинал мурт, а улӥяз мӧйы мурт, потому что улань кыскыкыз вандэ со, кужым сётыны кулэ. А отын вылӥяз кутса возьыны кулэ. Валамон. Таиз тани юало, марлы пе тренога. Азьло араны ветло вылэм нылпиен. Нылпизэ татчы кӧкъен ошо, и асьсэос арало, сьӧраз нулло сое, да? Ну, нулло вылэм ӧжыт бадӟымгес нылпизэс, чтоб веттаны мед быгатоз. А татын кутэз. Та кутэсэн культоосты кутсало лапас вуэ вайыса. Сэре зернозэ ӵушса тӥни тӧло вылэм, тӧло вылэм лапас улын ик тӧлӥськон тани вань на али. Таӵе тӧлогес дыръя выллань серпатса лэзё зернэз, кыдзэ тӧл нуэ, зерно усе. Ярам, тау тӥледлы. Туж тунсыко экскурсия. Татын. Да, туж кельшиз, адӟылэм ӧй вал ай таӵезэ сокем. Узыр азбарез, шуом. Котьмалы узыр азбарез. Районысь ветлэмъёс самой узырез шуизы вал актаз. О, татын туж трос экземплярез. Да. Тӥни татын кеньыр лэсьтонмы. Да. Собере учком на ай пыр-почгес, я валэ, пырим ке. Адӟылэмды вань-а таӵеез? Вот, эшъёс, озьы лэсьто кеньыр. Улын Юри мынам вордскем юртэ татын гожтэмын. Малпасько, адямиос татын туж шудоесь но сыӵе удмурт сямын пыӵамесь, шуом, вот. Ойдолэ музее. Даур ТВ, тыныд удалтэ. Кызьы нимды? Надежда Семёновна Егорова. Ага, музейлэн кивалтӥсез али тӥ? Озьы. Ага, валамон. Туж чебер. Музейды кинлы сӥземын? Ильин. Ильин Никита Ильичлэсь нимзэ нуллэ. Кин со? Туж трос материал люказ, гуртысьтымы воргорон, Кони агай гинэ шуиськомы. Туннэ одӥгез пиналмы со сярысь вералоз. 1922-тӥ арын школаын гожтэмын вал туристско-краеведческой направлениен «Юный экскурсовод» программа, и вот со программая ми доры пиналъёс ветло. Та программая школаын усьтэмын нимысьтыз класс. Соослы висъямын громкоговорительёс, ноутбукъёс и диктофонъёс. Туннэ пиналъёс тӥ азьын вераськозы, соос татын пӧртэм темая экскурсиос нуо ини. Ну, малы кулэ сыӵе программа? Пиналъёс асьсэос гуртлэсь историзэ, культуразэ тодыса, мукетъёсыз дорозь вуттыны, валэктыны быгатыны экскурсовод сямен. И мукет пиналъёс тоже тунсыкъяськыны кутско, со бордысь ик потэ ас шаердэ яратон. О, сыӵе, со этноволонтёръёс ук со. Милям, вот, милям вань сыӵе этноволонтёръёс. Туннэ тӥледлы тани вералозы, кин со Никита Ильич. Да, давайте ми кылзӥськом. Со бордысен ик асьмеос кутскомы. Айдалэ. Так, соослэн современной аппаратуразы, кызьы ми адӟиськом, громкоговорительёссы, милям сыӵемы даже ӧвӧл. Ӟечбуресь, тӥ вуиды Улын Юриысь Никита Ильич нимо музее. Та музей усьтӥськиз 1990-тӥ арын вуж школаын юртаз. Нимаськиз со «Внутреннее убранство удмуртской избы начала 20 века» шуыса. Школаысь бичамын вал вашкала экспонатъёс, кырӟанъёс, турын-куарен эмъяськон дэмланъёс. Озьы школаын ортчылыны кутскизы гуртысь мӧйы калыкен ӵош удмурт йылолъёсты возьматъян. Нош ваньмыныз та ужен кивалтӥз школаысь историен дышетӥсь Фёдорова Людмила Ильинична. Со шаертодон пыр нылпиосты визьнодъя программа кылдытӥз. Людмила Ильинична кивалтэм улсын научно-практической конференциос ортчылыны кутскизы. Школае тодосчиос, этнографъёс вуылӥзы. Со Галина Никитина, Владимир Владыкин, Риф Насибуллин но трос мукетъёсыз. Людмила Ильинична дышетон удысын 46 ар ужаз, со пӧлысь 13 арзэ директор но вал. 1993-тӥ арын Никита Ильич Ильин нимаз классэ усьтӥз, комната трудовой боевой славы сэрег. Со ачиз фотографиос лэсьтылӥз, ужъёсыз ваньмыз туспуктэмъёсын возьматэмын. Кӧня адями оже кошкиз, кӧняез быриз, кӧняез бертӥз, люкамын фронтысь гожтэтъёс. Трос материал люказ гуртлэн, колхозлэн историзы сярысь. Никита Ильич ужаны кутскиз архивъёсын, татысь шедьтыны быгатӥськом асьме чыжы-выжыосмы сярысь. Ку вордӥськиз, ку кышнояськиз яке бызиз, ку кулӥз адями. Улын Юриысь вить урамысь котькуд коркалэсь историзэ гожъяса кельтӥз. Пыриськиз «По соседству мы живём», «Малопургинский район», «Юлдош выжы» книгаосты поттонэ. Туж бадӟым краеведческой уж лэсьтэмез понна 2003-тӥ арын Пичи Пурга район музейлы сётӥз Никита Ильичлэсь нимзэ. Туж тунсыко. Кызьы тынад нимыд? Ещё пол. Тимофеева Александрина. Ага. Александрина, тон пыриськиськод кружоке, классэ ветлӥськод, экскурсие. Та тынад ӧвӧл-а чыжы-выжыед, Никита Ильич? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Тыныд тунсыко тодыны вашкалазэ, соин татчы ветлӥськод? Кельше, ну, нуыны экскурсиос? Туж кельше. Ага. Кинлы вералляськод экскурсиос? Кин ветлӥз ини тынад экскурсиосад? Ну, пиналъёс, может, артистъёс. Пиналъёс, школаысьтымы пиналъёс. Пиналъёслы ну, таре вералод ини Даур ТВ-лы нимысьтыз интервью сётӥ шуыса. Ярам? Да, туж бадӟым ӟечок, Александрина. Тани да со, Никита Ильич? Никита Ильич тани, Людмила Ильинична тани. Ага, соос кык сыӵе тӥляд югдытӥсьёсты гуртысьтыды, озьы шуыны быгатоно. Тау, тау тыныд историед понна. Вот, эшъёс, таӵе рос-прос экскурсоводъёс Улын Юриын уло. Нылъёс, кыӵе тӥ классын? Мон шестой классын. Ага, куатетӥ классын. Тау бадӟым. Три семьи из деревни Паска Кильмезского района, ныне Кировской области, в конце 1600 года обосновались на левом берегу реки Пакчи-Бугрыш, притока Юринки. Из преданий знаем, что отцом одного семейства был Кадык. Он приехал со своим сыном Кадыр. Здесь родился ещё сын, Юлдош. Выходцев из этого рода называют Юлдош выжы. У реки Пакчи-Бугрыш люди жили до образования семи семей. Затем они переселились на новое место в полукилометре от нынешней деревни у лога Потапнюк. Далее молодые семьи отделились в 1 километре от реки Юринки, близко к реке Бугрыш. Первые поселенцы у подножия горы Тарок в лесу за рекой Бугрыш открыли своё кладбище, которое отделено от деревни рекой. Сейчас это место называют Вушай. Этот могильник включён в каталоги истории и культуры Удмуртии. На этом месте сейчас построены три дома. Во многих районах Удмуртии в 1921 году была засуха. Голод и разные болезни уносили жизни многих людей. Ослабли и лошади, поэтому умерших, которых не отпевали в Белинской церкви, стали хоронить на новом месте в лесу за рекой Бугрыш. Так в Нижних Ярах появилось новое кладбище. Всё, быриз-а? Табере вакчияк верай аслад кылыныд, кызьы кылдӥз Улын Юри гурт. Татчы лыктэм шуыса мон валай Кадык нимо пиосмурт. Со лыктӥз аслаз пиеныз Кадык. Кытысь лыктӥз, шуид? Киров улосвылысь? Паска гуртысь. Ага, Киров улосвылысь. А тон кытыназ улӥськод татын, Улын Юрилэн? Мон улӥсько Поша пролкаын, Шурсьӧр урамын. Тани мынам корке. Ага. А школа кытын? Школамы тани. А кыдёкын улӥськод школалэсь? А со стадион мар-а? Ага. Эшшо кыӵе урамъёсты возьмат на ай? Туж бадӟым ук гуртэд возьматӥське. Тани тӥни та бадӟым урам. Ага. Тани татӥ. Бадӟым. Татын Кировской урам. Ми отын али. Тани татын таиз кадь. Ми али татын. Ага. Шур тӥни со Юри шур. А малы Пашавыж? Пашавыж? Ну, малы озьы нимаське? Со ачиз Пашавыжысь. Тынад-а мар-а со выжед? Валамон. Ага. Бакаты, малы Бакаты нимаське, уд тодӥськы-а? А кытын пыласькиськоды гужем? Пыласькиськом ми, а татын со ӧвӧл. Шур дурын? Со отынгес кадь кытын ке но. А, сыӵе кыдёке ветлӥськоды? Северный урамлэн пумаз. Валамон. Эшшо мар татын самой тунсыкоез? Мар татын тунсыко тыныд потэ? А, ярам. Тау бадӟым тыныд. В 1710 году по Ландратской переписи в Юрях в девяти дворах жили 45 человек. Среди них 54-55-летних только трое. Отсюда видно, что у древних жителей век был короткий. На глаза попадаются необычные имена жителей. В одном дворе, например, жили глава семейства Кулмашка Квакин, его жена Обеличка, сыновья Сурматка и Совмерка, дочь Бекозейка. Встречаются такие имена, как Маматка, Давлейшка, Сигватка, Дюранка, Толкушка, Конейка, Кадырка. Среди них есть нам знакомые Алёша и Андрюша. В статотчётах жителей учитывали по дворам, а не по домам. Вновь образовавшимся семьям земельного пая не осталось. Земля вся уже была распределена. Поэтому в одном дворе жили два-три сына со своими семьями, не отделяясь. Один дом ставили в сторону улицы, другой во двор или по другую сторону ворот. По переписи 1834 года в семье Данила Алексеева записано 20 человек, так как они жили одной большой семьёй в одном дворе, им не надо было делить землю. Название деревни до 1780 года, до образования деревни Средней Юри, писалось только Юри. А когда выходцы из Юри образовали деревню Средние Юри, стали писать Нижние Юри. А почему Юри? Есть легенда, что в этих местах было очень много лосей. По-удмуртски их тогда называли ёро, отсюда и название Юри. Наша деревня всегда была в центре внимания. Здесь поставлен первый в Удмуртии немой художественный фильм «Соперницы». Были этнографические и диалектологические экспедиции не только у удмуртских, но и у московских учёных. Начиная с 60-х годов очень часто к нам стали приезжать учёные, работала какая-нибудь экспедиция. Здесь побывало много иностранцев, в том числе и музейные работники из Венгрии, Эстонии, Финляндии, Швеции. Нижние Юри — деревня всемирно известная. Точно, всемирно известная. Сомында выльзэ тодӥ ини. Кызьы тынад нимыд? Даша. Даша. Малы Юри бугрыш? Мон возьмай ик, тон вералод. Юри бугрыш нимаське вал шуыса, может, та гурт. Юри бугрыш нимаське вал-а? А малы татын озьы гожтэмын? Мон тодӥсько, эшшо татын кытын ке но Гербер ортчиз шуыса 95-тӥ или 6-тӥ арын. Гербер та гуртын ортчиз-а? Татын. Ага, вот. Мон тоже уг тодӥськы ни но. Озьы. Тодӥ, тынад кытын коркаед, возьматод-а? Колхозный урамын. Татын кытын ке но. Татын со. Тоже кыдёкын. Тоже. Ага. Тани со, тани. Ага, валамон. А ещё мынам тодӥськод-а, ма кыӵе юанэ кылдӥз, тон трос сыӵе нимъёсты тунсыко верад по переписи. Верад. Озьыен, вераны луэ, татын ӟучъёс улӥллям шуыса тросгес, чем удмуртъёс. Алёша но Андрей гинэ нимъёсты тодмо. Ӟучъёс улӥллям. Озьы дыр. А, ӧвӧл. Удмуртъёс озьы нималлям асьсэзыз, тани шуо. Туж тунсыко историды, тау бадӟым тыныд. Мынам нимы Кукаркина Софья Викторовна, дышетскисько куатетӥ классын. Ага. В 1897 году вышло постановление о том, что в деревне Нижние Юри будет открыто начальное народное училище. Учителем был назначен священник с годовым жалованием 100 рублей. Школьного здания в ту пору не было, учились в частных домах, там, где пустовала часть дома. Дети учились в трёх домах: в доме Щед Микаэла, на втором этаже в доме Тимофеевой Софии Тимофеевны и в доме Гондыр агай. Дальше учились и в других домах. Учились в доме Николая Кузьмина, в 1928-29 годы учились в доме Павла Петра, Михаила Елизарова. В последующие годы учителями были назначены люди со специальным обучением, но школьного здания не было. В 1917 году учителем был назначен Крылов Иван Дмитриевич. В 1919 году белогвардейцы расстреляли его, сказав, что с каждым коммунистом рассчитаются таким образом. По воспоминаниям учеников того времени, дети в школу ходили в той же одежде, в которой ходили дома. Учебников не было, всё, что задавали в классе, нужно было запомнить и выучить. В школу носили свои дрова. Каждый ученик должен был принести определённое количество поленьев. Желающих учиться было много, особенно мальчиков. Девочек родители отпускали учиться без желания. Тау. Кин эшшо азьланьтэ? Тӥ-а, нылъёс? Меня зовут Ильина Софья Николаевна, ученица шестого класса. Жители деревни в 1930 году обратились в Малопургинский культотдел с просьбой построить в Нижних Юрях двухкомплектную школу. В том же году лесхоз выделил делянку для заготовки материала. Надо было заготовить 1332 кубометра древесины. Лес валили ручными пилами, возили зимой на санях. Доски для крыши, потолка, пола делали вручную продольными пилами. Всю эту тяжёлую работу колхозники выполняли в свободное от страды время. А стены уже поднимала наёмная бригада. Строительством руководил Марков Иван Алексеевич. В 1933 году коллектив учителей состоял из трёх человек. Это Александров, имени не помнят, Атаманова Зоя Митрофановна, Коротов Иван Васильевич. Все они уже были выпускниками Можгинского педтехникума. Учеников в тот год было 34 человека. В 1935 году Нижнеюринскую начальную школу перевели в семилетнюю. В том же году было построено здание школы. Четыре класса были уже готовы в 1934 году. С первого по четвёртый класс перешли в новую школу. В том же году впервые в школу пришли пятиклассники. Во время войны часто менялись и учителя, и директора. Валентина Павловна Семёнова 3 года работала директором, 18 лет завучем. В то время печи топились дровами. Колхозники на лошадях возили валёжник, сухостой. Ученики пятых, седьмых классов кололи их и складывали в поленницу. В 1937 году в Пычасе открыли среднюю школу. В то время на 70 деревень всего района она была единственной. Учащимся, которые начали учиться в Пычасе, было очень тяжело. Это Зорин Михаил Григорьевич, Ермакова Елизавета Кузьминична, Фёдоров Семён Фёдорович. Жили на частных квартирах. Тау, нылъёс. Туж тунсыко вераськиськоды. Шӧдӥгес. Так, давайте. Мынам нимы Гусева Анжелина, дышетскисько куатетӥ классын. В 1953 году Пычасский РОНО направил директором Софью Семёнову-Морозову, эвакуированную из Ленинграда. Директором она проработала 18 лет. За время её работы велось большое строительство. Были построены силами колхоза новая школа с девятиклассными комнатами и с большим длинным коридором. Таӵе вал школады озьыен 89-тӥ арозь. Выльзэ школаез пуктӥзы 89-тӥ арын? Усьтӥзы ини, ага. Да. Туж. Всё, валамон, тодӥм, кӧня арын усьтӥськиз школа. Таӵе тунсыко экскурсиос, эшъёс, нуо нылашъёс. Оскиськом, удмурт кылын но одно соос дышетскозы шуыса нуыны. Удмурт но экскурсиос ортчытъялозы. Ӵале, нылъёс, дорам. Мон тӥледыз эшшо ог пол возьмато. Да, кытын но ваньзы. Вот таӵе чебер нылъёс, экскурсоводъёс вал туннэ монэн ӵош. Тӥ понна, учкисьёс, Даур ТВ учкисьёс понна, сомында ивор веразы Даур ТВ учкисьёслы асьсэ гуртсы сярысь. Тау, нылъёс, чабисько тӥледлы, вот, шумпотӥсько и вожъяськисько, тӥ сыӵе егитэсь, но уже сомында быгатӥськоды ни и тодӥськоды ни шуыса асьтэ гуртты сярысь. Со котькытын ведь тазьы ӧвӧл, вот, ӧвӧл сыӵе гуртъёсын классъёс, таӵе музейёс, и тӥ туж шудоесь, вот. Тау. Ӟечбуресь, эшъёс!